I już po świętym Morcinie. No toż mamy już po świętym Morcinie. Mogę mi ktoś ich przeciepnąć, co ja tak się ucapił tych świętych, kiedy my sam u nas na Śląsku przecież żadnych imieni nie fajrujemy, chociaż, jak to kiejsik jedna diosecko Anglii Bera powiedziała, Agata Młynarsko, imieniny to najbardziej polski fajer. Słyszał już to sam u nas tako głupota, bo ja nie. Ino, po jakim one wszystkie, we te ichnie imieniny śpiewają 100 lat, nikaj wegebusta. Tego nie poradza ci blank spokopić. Ano, są też i u nas takie święte, o których nie idzie zaboczyć, nie idzie przepomnieć odbino z kuli przypowiarek, bo dajcie pozór. Niejedna zowisno mamzela swojej kamratce żyknie w rankorze, w lutości. A wiesz, jakaś moda hobby brusina na świętego Morcina. Brusina, jagoda, czy jak tam to jeszcze, już od blank starego pierwej młodzioki od 11 listopada od Morcila trafiali się belekaj doma, co by się powróżyć, lebo oni kiedy to inszego dają poplanetować. Tela, co nie wróżyli ze gwiazd planetów, ino że gańsich kostyrów. We Polsce to i we Katarzynie i we Andrzeja się wróżyło, tela, co na ten święty Morcin było toś dziebko inakszy. Już Oskar Kolberg, który napisał był tako srogo książka, Lud, jego zwyczaje, sposób życia, mowa, podania przysłowia, obrzędy, gusła, zabawy, pieśni, muzyka i tańce. Zemrzyło mu się we 1890 roku, kiedy był 76 lat stary. Tu plikował tekst zwyki tak jakoś, by na to rządził po naszemu, jakich to kiejsich spamiętał. Zabrano gospodyni na podzim we świętego Morcina ukatrupi gańś, piece ją we piekarnioku, a już zaś gospodarz tajluje cołko ta gańś między jego czerotka i dlosia ostawio pierś, brust, jak to Niemcy go dają, od tego ptoka, opaternie obgryzą mięso, a że wypucuje do imięty ta kostyra. I derowski kuko, kiedy ona jest blank biało, to będzie ostro, sucho zima. Kiedy jest dziebko kalno, sinawo albo czerwiono, to będzie zima ze toplaku. Jeśli zaś z wierchu będzie ta brustowo kostyra biało, a na spodku czerwiono, pół zimy będzie ostre, a pół we flapsie. Kiedy zaś będzie ta kostyra kropkowato, jarzębato tako, znaczy się, i że zima będzie z pieronami i diosecką furą śniega. No ale święty Morcin to też nie zawsze ino uciecha. Lecy kiedy było i cosik nicherskiego. To był pierwy i to jeszcze nie tak blank dawno dzień, we którym biło się gorgolowo domowo gadzina, a no i barzy wszystkie ptoki. W lece jakich udobnych dziedzinach nie stykło przeca na cołko zima łobieli futru dla ptoków, bez czyszczaci je było przodzi pozażinać. Ale też go dają tak, i że zwyk zabijaniu, snożeniu gańsi, razinku w listopadzie, to też można bez tuż, co byli te gańsi najbardziej w ten czas fetowny. To, co nie trafiało do dwora, na fyrsztowy, na dworski tisz, było naściubić, nafolować, nafarantować na zima. Nie każdy mógł se tak ogryfno morcińsko gańś lajsnąć, ale najlepsze koński i za jakiś chudziny gańsi szpiterloka uwandzone sztikle wrajzowało się do krauzów, tak jak też wyparszczone, zeskwarzone sadło, ten gęsi fet. Młodzioki to pewnikiem tego nie boczą, ale kiejsi, biedoki to przy tym Morcinie parszyli krew, tako gęsiojucha. I wiecie, każdy chociaż raz słyszał o czarnej polywce, o takiej czerninie, jak to gorole go dają, kieroważyli, rychtowali szacowi, kiedy ojce nie chcieli cery wydać za tego galanta, a kiedy tam ci ze jej cerum zolecił. No ale ta jucha smażono, parszono, to było blank coś inszego. U jednego takiego mojego przyjaciola, Bambra we Maciejkowicach, robiło się to tak. Posiekano, cebula skwarzyło się na gańsim sadle, na tako światło pozocisto złoto farb. Podciągnięto jest przodzi, kiedy się ta gań zaszlachtowało krew, ze gańsi trza ginał wykwirlać, aligerować ze mlekiem, tartą rzymłą, solą i majerami. Teroski opaternie wlewać po lekujśku ta wyszelątano, wychechlano krew do kastrolika albo do tiglika, dociebnąć soli i korzyni i grzać na małej flamie jeszcze jakieś 15 minut. Idzie to weczkać ze chlebem, ze kartofloma, uważoną modrą lub kiszoną kapustą. No ale kiedy święty Morcin, to najważniejsza jest ta gańś i to naisto musi być pieronym srogo. Każdo naszo kucharyjo mojej szymy, jak ta gańś sprawić, naryktować, upiec, uparszczyć. Moja starka Anna robiła to tak.
Dobrze sprawiono, wysnożono, wypitwano gańś, tak kole 3,5 kilo wogi, trzeba genau wyszpluchtać we wodzie, zdziebko osuszyć, a nie skorzy i drynie na wierzchu natrzyć solą i majerany. Trzeba jeszcze rań wetkać ze ćwierć funta masła, mogę być margaryna, i wszystko to wrajzi do fez wyszmarowanej gęsin sadłem brytwany. Wartko obsmażyć cołko gańś na srogi flamie ze wszystkich zajtów, a nie skorzy, wrajzi do bradruły, do piekarnioka i przykryć deklem. Tak za jakieś 20 minut zrobić mniejszy ogień, polewać dziebko wodą. Trzeba też ta gańś letko obyrtać, obracać co po 12 minut, a już na sam fajran parszynio sejmnąć dekel, co by skórka się gryfnie zbrunociła. Kiedy już będzie fertik, trzeba ją wyjmnąć, a zołza jeszcze doprawić zimną wodą ze kartofelmejlem, jeszcze roz zaważy. To moja starka, kiedy tak człowiek chciał wynokwiać, to te gęsi idzie jeszcze gryfnie nafilować punkami, zieleniną, ananasem, rozinkoma, datlami, ferzichami, krupami, a i łowięziną, lebo świńskim mięsem. Mocka by sam szło jeszcze berać o tych roztomajtych szpecyjach, maszkietach świętomorcińskich i no nie chce sam wam smaceska robi, co byś się pypcia oby gańź, lebo kurzątka nie dostali. Wspomnieć no jeszcze musza i że tak nikiej Wielkanoc bez szynki, a Wilio bez kapera, tak święty Morcin nie mógł być bez roztomajtych rożków. Ja sam na Śląsku kiesik tyż. Chociaż ten zwyk łostał teraz kino we Wielkopolsce we samym Poznaniu, ka jest i ulica, w którą mianuje się genau Święty Morcin. A na kiery 11 listopada bajslują zawdy srogi fajer ze świętomarcińskimi rogalami. Roztomajte byli te rożki, blank maluśkie, na jeden róz, do gęby, srocze, blank srogie, kierarze do 4 hopa stykli. Byli te śląskie morcinki, martinki, i ze maślanego, nikiej na brytki ciosta, walkowanego, nudlowego ciosta i folowane dziune, marmeladą, orzechami, rożki, ze rozkulanego ciosta utopleca, topielca. A po jakiemu ciosto do pielca? Ano do skuli tego i że tego genau z zarobionego, namiesionego ciosta robiło się srogo kugla, wrealizowało się do zimnej wody tak, co było deczko wody nad nią. Kiedy ta kugla wylazła na wierzch, trzeba ją było opaternie osuszyć, dopiero nie skorzy oskulać i wyżynać drajeki, takie trójkąte, ze kiery po jej nafolowaniu zwijało się te rożki. Czasem jeszcze dopełnić, co ten święty Morcin to ci jest patronem biedoków, gołodupców i inszych boroków. Na roztomajtych obrazkach, landschaftach pokazują ci go nikiej wojoka, ritera na białym koniu, kiedy bardą wziął i odchlasnął poja swojego mantla i nie skorzy deknął nim biedoka. Łoszkliwce go darom, co skuli tego jest siłą też patronem wszystkich ludzi zawalatych mamlasów i ciućmoków, bo kuchnijcie ino, pół mantla jeden, pół mantla drugi. Znaczy się łoba przemarzną i żody nie będzie rod, prawda? Skuli tego też tak naisto, chociaż w kalendarzu jeszcze nie ma, od Morcina napoczyno się zima. Jeszcze ino blank na ostatek, jedna sztrofka, jeszcze jednego planetowania, jednego od starego Pirwy i od jednego istnego Kaspra Twardowskiego. Polacy zaś ten zwyczaj mają, dzień świętego Marcina gęś tłustą piekają, skąd dwój pożytek biorą gospodarze starzy i mięso i praktykę. Jeśli im się zdarzy widzieć makuły śniade kości obnażystej, spodziewają się pewnie zimy oparzystej. Jeśli też rydzowata z brzegów zapalona, zima zapewne będzie przykra i szalona. Będzie li bez bielizny miała w sobie wiele, niepochybna stateczność sanice się ściele. Eugen z Pnioków.